dalawa! Dalawa! Dalawa sabay! Pishon. Putik ka. Pishon. Halika rito. Mukhang binato ah. Ano kaya to? Lapo to ah. Mukhang bato lapo ulit ah. Hinihila. Paano pa? Pabato? Oo. Halika rito. Kalka rin kita. Bato lapo guys. Guys, yung setup natin, chop suey. Siya nga, iniwan yung rocker sa bahay. Yung putik. Uy, mukhang mabigat ah. Ay, putik, palm size mak. Laki. Ayun oh. Halika. Ay, laki. Ay, laki gago. Ay, dalawa. Dalawa sabay. Ayos oh. Dalawa. Oh guys, tingnan nyo. Dalawa kaya palang bigat. Dito, yan oh. Uwi ka ngayon, take out. Sarap to. Ito, uwi natin to. Huwag kayo malikot. Dalawa oh, gagi. Pwede na to. Uwi natin to. Oh, thank you, Lord. Oh, double fishon din. Wait lang. Walang gripper. Ayan. Ito. Yung ano, parang etits. Ayan o, etits. Yan guys.